Mzonsundu, iyabulisa kaloku mando ndonde limbungela zikaXhosa usiqwengana sengqungqumbana ngathi ngumthamo wendlela. Iyabulisa inkomo edla yodwa. Wena ulaziyo lo bali. Andiyazi kwakunguphi nonyaka kodwa ndisalikhumbula ibali elalisithi inkomo edla yodwa. Inkomo edla yodwa ke kwaXhosa ngudala uxolo kahoho. Mawethu, asisasebenzeli ngoku kutyeba, asisasebenzeli ukuba nanto, koko sisebenzela into yokokuba sibashiye abantwana bethu neenyaniso zamanyani khona ukuze bona bathathele apho thina sohlulakale khona baye phambili. Yabona ke mna ndisebenzela ukuba nabalandeli kuba xa ungumntu othetha inyani ayilandelwa. Awudingi kulandelwa ngabantu abaxelela inyani. Abantu bamele ukuyazi inyani babe beyazile balandele izinto zamakhaya wabo. Kutheni le nto xa uxelelwe inyani uzawulandela lo mntu ukuxelela inyani? Igqirha xa likuxelela uba undonakele uphi kokwenu uyakhothuka uyokwenza izinto zakokwenu, ulandele izinto zakokwenu, awulandeli gqirha. Ukuba umthandazeli ukuxelela izinto zakokwenu awulandeli mthandazeli, ulandela izinto zakokwenu. Kutheni le nto ke ngoku nilandela abantu abanixelela inyani ningalandeli izinto zakumakwenu? Umzekelo, ukuba uphuma kwisizwe kwisiduko esithombayo uxelelwe inyani ngobuAfrika kodwa ukuyothomba uthi ke ngoku xa uthetha ndathi ndawuxelelwa inyani ndagoduka ndayawuthomba ekhaya. Xa ungolukanga uphuma kwisizwe esolukayo kodwa ukuyokoluka uthi ke ngo ndiyayazi inyani. Thina sifuna ukuyazi inyani sihambe sigezela abantu ngeenyani esizaziyo sibe singenzanga nanye into kwizinto ezenziwa kumakhaya wethu. Kunceda ntoni ukwazi ngokwasesixhoseni? Umntana ongayenzelwanga ingqithi akufunekanga yazi ingqithi. Akuthethwa ngengqithi phambi komntana ongayenzelwanga ingqithi. Akuthethwa ngembeleko phambi komntana ongayenzelwanga imbeleko. Iinyani nina nifuna uzishumayela kwasecaweni. Into ebangela uba sekuza kwenziwa isiko kuhlalwa ibhunga yinto yokokuba akuthethwa ngesiko lingazukwenziwa. Nina ke nifuna ezi zinto uzishumayela. Nithi nibuyelembo ngomlomo. Nibuyelembo ngomlomo nongeza amashwa phezu kwalasesinawo kuba izinto zesintu zakuthethwa ziza nokufa. Njengoba nilibele kudilisa icawa nje nithi nibuyisela abantu esintwini, nakugqiba ubabuyisela esintwini abantu bangazenzi ezi zinto nibabuyisela kuzo, nibiza ukufa phezu kokusesinako. Yeke le into yokokuba sibakhatha abantwana bethu sithi umonakalo uza nenkolo yobuKrestu siye kubaxelela inyani. Thina xa sishwankathela umonakalo esingafuni ukuwuchaza uba uze kanjani ebantwaneni bethu sibakhomba kule ndawo ilula sithi ebubuKrestu. Imizi emininzi yabhanga kuba kwathathwa izityalo nemithi engamelezekanga uba iyalinywa phakathi kwekhaya yazolinywa yabhanga imizi. Eminye yabhanga ngenxa yezichitho, eminye yabhanga kulwe abantakwe ngemini yesiko, eminye yabhanga mhla kwaloywa inkulu yekhaya.
kwaloyo inkulu zamakhaya yabhanga imizi. Kwalwa abantu ababengamelezekanga babalwile ababalulekileyo bekhaya belandana ngobugqwirha kusiliwe, kanti babhangisa umzi. Eminye imizi yabhanga kuba kwabulawa umntu othile kwangumntu wekhaya. Sanesimnyama ikhaya lanesimnyama salo mntu wabulawayo apha kweli khaya, ebulawa kwangumntu weli khaya. Ingaziwa loo nto kodwa yawubhangisa umzi uba yazisa ingqubo yeminyanya. Eminye imizi yabhanga kubalekwa amagqwirha. Sasikhula siwabaleka thina amagqwirha, umntu ahambe utshona kude esithi kuyathakatha elalini yam. Sesibuya ngoku sibulawa zifoli, sikhetha kwala magqwirha sasiwabaleka. Thina madoda amadala ngoku sesibuya ezidolophini silekuba ngoonyana bethu ngamabhozo, sithi kwakungcono kwala magqwirha sasiwabaleka kunabanyana bethu basigqiba ezidolophini. Simile ke zonke ezi ngxaki sinazo siyazishwankathela nje siyenza lula ebantwaneni bethu. Hayi yinkolo yobuKrestu, hayi yinkolo yobuKrestu, hayi yinkolo yobuKrestu. Sabaleka amagqwirha bantwana bethu. Imizi yabhanga ekubeni bakwaphela inkulu. Imizi yabhanga kulinywe imithi engamelanga kulinywa, neentyatyambo ezingamelanga kulinywa phakathi kwekhaya. Yabhanga imizi. Kukho abalekana ngomkhondo wekhaya bexabana, wabhanga umzi. Basixelele ngabantwana bethu inyani singabakhathi, kuba xa sibakhomba kwinkolo yobuKrestu sibakhomba ethafeni. Yintoni inkolo yobuKrestu? Kuba xa ujonga inkolo yobuKrestu iphinde ize kwalapha kuthi. Abanye balwa kuba bengavani kwinto yokokuba omnye ezawusindiswa, omnye abe ngumziyoni, omnye abe ngumZCC, omnye abe seSt John's. Balwa besenza isiko. Wabhanga umzi ukuba sixelela abantu inyani, masingaqokeleli iminikelo kubo. Masixelela abantu inyani, bazazi inyani, mabagoduke kokwakha amakhaya wabo. Bonke abantu abathi inyani bayayazi, masibabone bevusa amakhaya wabo, kuvuswa imikhondo yekhaya, kubuyiselwa iinkulu zamakhaya. Then sabe sihamba endleleni eyiyo. Ukuba ngoku thina sizawulandela abantu abasixelela inyani, awubhubha mandenze nje umzekelo lula. Ngomprofethi uzincabamhamba esasilandela yena thina. Emveni koba ebhubhile umprofethi uzincabamhamba, ubhubhe ngo-2003 umprofethi uzincabamhamba. Mingaphi iminyaka ukusuka ngoko uzotsho ngoku? Mingaphi? Baphi abantu ababelandela umprofethi uzincabamhamba? Kudala uxolo yedwa osashiyekileyo ethetha ngokubaluleka kukamprofethi uzincabamhamba. Bonke abantu ababemlandela umprofethi uzincabamhamba baphindela ezicaweni zabo, bayishiya loo nkolo kantu, kuba babengalandeli inkolo kantu, babelandela umprofethi uzincabamhamba. Nanso ingxaki ekulandeleni umntu. Sukulandela umntu, landela inyani liyakuxelela yona. Wawugqiba ukulandela inyani liyakuxelela yona, uyokuvusa ikhaya lakho, khona ukuze nokuba ngafa laa mntu ebexelela inyani ushiye kumile nekhaya lakho. Aninaze nindive kuba ndigxeka iBhayibhile. Sikwi-era